Nii, aitäh! Meie lugupeetud paneel on koos. Meil on siin inimesed Riigikogust. Margit Sutrop, Tõnis Lukas, Andrei Korobeinik ja siis on meil Janar Pekarev, kes on Kaitseväe Akadeemiast ja Tarmo Jüristo, kes tegi meile ka ettekande. Ma julgustan kõiki väga palju küsima. See on, ma arvan, kõige parem koht. Ja meil on kõigepealt üks väike sissejuhatav video. Paneme selle käima. Yale'i ülikooli õigusteadlased Una Hathaway ja Scott Shapiro kirjutasid raamatus The Internationalists, kuidas üks radikaalne õiguslik pööre muutis maailma. 1928. aastal ühinesid pea kõik maailma riigid paktiga, mis kuulutas agressioonisõja õigusvastaseks ning keelustas teise riigi territooriumi vallutamise. See pakt ning sellele järgnenud lepingud ei olnud üksnes peegeldus riikide tolle hetke hoiakutest jõu kasutamise suhtes. Nad panid riikidele siduva kohustuse koos selgete järelmitega. Vallutaja ei saanud enam õiguspäraselt omandada sõjaga vallutatud territooriumit ega vara. Aluseks ammune põhimõte, et ebaõiglusest ja õigusvastasest teost ei saa sündida uut õigust. Maailm, mis oli seni toiminud loogikal, kel jõud sel õigus, hakkas tasapisi kujunema maailmaks, kus jõu kasutamise tagajärjeks on õiguste ja legitiimsuse kadu. Meie reaalsus näitab, et see areng pole olnud ideaalne. Samas ka suurriigid pidid sellest ajast peale hakkama oma edu ja jõukuse kasvatamiseks välja mõtlema nutikamaid lahendusi, arendama koostööd, kokkuleppeid, reegleid ja nende järgimist. Samas põhimõte, kel jõud sel õigus, ei ole kadunud. See ilmneb eriti segastel aegadel, sest jõud armastab segadust ja turbulentsi, mille keskel end maksma panna. Kiirelt arenev tehisaru ja tehnoloogiamaailm tunneb seda loogikat hästi. Move fast and break things. See areng tähendab tohutuid võimalusi, aga ka varjatud pagasit. Tuleb märgata tehisaru jõudu. Kui tehnoloogia hiiud saavad oma positsiooni kasutades seada turu standardeid ja ligipääsu tingimusi, on väikestel ettevõtetel turule pääseda palju raskem ja kallim. Sellel on otsene mõju nii meie ettevõtete võimalustele kui ka teenustele ja sisule, mis meieni jõuavad. Kui riigid kasutavad tehnoloogiaid oma võimu suurendamiseks, kogudes ja töödeldes andmeid aina kiiremini ja nutikamalt, siis kipub õigusruum jääma tahaplaanile ja kodaniku roll pisenema. Tekib küsimus, kes saab enda automatiseerimise ja personaliseerimise keskel tajuda endiselt vaba kodanikuna ja kas vabaduski jaguneb põhimõttel, kel jõud sel õigus. Osale rohkem, teistele vähem, ilma et me selles oleksime kokku leppinud. Hathaway ja Shapiro kirjeldus agressioonisõdade keelust kui õiguslikust pöördest on õpetlik. Põhimõte, et seal, kus domineerib toore jõu kasutamine, mureneb õigus ja kaob legitiimsus, kehtib mitte ainult riikide vahelistes suhetes, vaid ka tehnoloogia arengus ja palju laiemaltki. Samas seal, kus mängu aluseks on reeglid ja koostöö, tekivad võimalused ka väiksematele tegijatele ning usaldus püsib. Nii nagu riigid 28. aastal peaks meie nüüd küsima, kas me suudame ka tehisaru ajastul liikuda loogikast, kel jõud sel õigus, loogika juurde, kus tõeline tugevus peitub hoopis koostöös ja reeglites. Või lubame, et tehnoloogia tulevik on uut liiki vallutussõdade tulevik, kus need, kel jõudu kõige rohkem, reeglitest loobuvad. No nii, et ma proovisin mõelda, mis on see tsentraalne küsimus vähemalt minu enda jaoks, et mida Eesti riik saab teha. Et me saame aru, et meil on ohud, meil on tohutud võimalused, me teeme igast asju, aga mida me saaksime rohkem või paremini teha, mis oleks need efektiivsed tegevused? Ma arvan, see on tegelikult see kriitiline küsimus, mille peale me peaks kõige rohkem mõtlema. Kes tahaks sõna võtta? Margit. Ma võin alustada. Palun. Aitäh kõigepealt nende väga mõjusate ettekannete eest, mis sellesse teemasse hästi sisse juhatasid. Ja ma ütleks nii, et Eesti riik, see oleme meie,
et ei tasuks hakata, ja ka võib-olla mõnest ettekandest enne tuli välja, et nagu riik oleks juba võinud teha või riik võiks teha, tegelikult see ei ole nagu, see ongi kõigi meie asi ja meil kõigil võib selles nagu mingi roll olla. Et kõigepealt võtame riigi nagu enda kätte, oleks mu esimene mõte, sest liiga palju on nagu sellist tunnet, et nemad tehku. Demokraatlik AI poliitika juhtimine, ma arvan, see on see, mida me tegelikult tahaksime ja see on väärtuste juhtimine. See ei ole tehnoloogia juhtimine, see on väärtuste juhtimine. Selles mõttes ma oleks Tarmo Jüristoga väga nõus, et see algaks peale sellisest väärtuste kokkuleppest, aga minu endaga uurimistöö nagu AI eetika teemal, ma olen Isaiah Berlinist nagu innustust saanud ja ma võib-olla kõigepealt nagu korraks sekundeeriks sellele, et tegelikult Berlin ütleb, et tõepoolest paljud väärtused on ühismõõdutud ja nii võib ka olla, et mõned parteid ei saa kokku, sest et ühe jaoks on tähtsam vabadus ja teise jaoks on tähtsam võrdsus, aga Berlin ütleb, et on mõned asjad, milles me saaksime nõustuda ja need on need asjad, mida me mingil juhul ei taha lasta juhtuda. Näiteks me ei taha alandust, me ei taha nii-öelda surma, me ei taha võib-olla sellist inimväärikuse allatallamist, me ei taha nälga ja ma arvan, et esimene asi, mida me nii-öelda riigis peaks tegema, on selline nagu ühine arutelu selle üle, eetiline kokkulepe, mida me ei taha lasta juhtuda. Et see on ka see, kuhu Mart Toorma ju välja jõudis, et kas me need autonoomsed nii-öelda tapjarobotid peaksime keelustama või mitte, aga see on väärtuskokkulepe. Teiseks me peaksime kindlasti oma õigusliku raamistiku peale mõtlema. Ja siin on palju asju, kus tõepoolest just ka Riigikogu, aga ka paljud ministeeriumid saaksid koostööd teha. Üheks märksõnaks, mis ma viskan õhku, mis minu arvates takistab, on see, et me ei ole andmekaitse asju piisavalt tõhusalt nii-öelda nagu läbi kaalunud, kus on privaatsuse kaitse, aga kus me tegelikult tahame mingit ühishüve, sealhulgas ka teaduslikku teadmist või asja edendada. Ja kolmas oleks praktiline valmisolek. Ja ma arvan, et selleks tänane see konverents meid hästi mobiliseerib ja praktiline valmisolek algab selleks, et me kõigepealt ohud kaardistame. Mis on need riskid ja seal juures ka need väärtusriskid, mis võib üldse kaotsi minna. Ja suurimaks ohuks, mis tõesti nii-öelda nagu tulevikku on suunatud, on see, et me kaotame autonoomsuse. Me kaotame kontrolli, ütleme nii-öelda AI-ute nagu ütleme selliste tegevuste üle, selle nii-öelda superintellekti nagu tekkimine võib-olla on kaugem tulevik, aga sellegi poolest on ju palju öeldud, et see võib juhtuda ja ikkagi me peaks selleks valmis olema ja tehnoloogiline sõda, kui robotid tapavad, ma arvan, et see on tõesti tegelikult ju juba nagu toimumas. Kohe me peaksime ütlema, kuidas meie sellesse suhestume ja kas meie nii-öelda kaitsevägi peaks teistmoodi olema selleks siis ka valmis. Aitäh! Nii, aitäh! Ma annan Viibete järgi sõna. Tõnis on järgmine ja Andrei. Tark ei torma või vähemalt saab aru, kuhu ja miks ta tormab, kui ta tormama peab. Mulle on väga oluline selles ühiskonnas identiteedi olemasolu, kõiksugu identiteedid, ma suudan tunnustada ka teistsuguseid, nende hulgas, mis olulised on rahvusidentiteet ja põlvkondade järjepidevus, niisugused asjad. Lähtudes sellest niisuguse hästi kiire käiguvahetusega tekivad mitmed ohud. Nendest on siin ka ettekannetes rääkinud. Mida me saaksime teha? No kõigepealt me peaksime oma ülesande püstitama adekvaatselt. See ei saa olla, ei seisneda selles, et meil oli edukas tiigrihüpe, mis kujunes meie rahvusvaheliseks brändiks. See on väsinud ja nüüd me peame võtma uue, enam-vähem samalaadse ja saame uuesti siis käia ja olla esirinnas. Lihtsalt maski pärast seda teha mitte. Loomulikult konkurentsis olemise pärast, ühiskonna tugevuse, jõukuse, demokraatia allesjäämise pärast, kui seda on võimalik ja peab kasutama, siis tuleb seda kasutada ja võimalikult intensiivselt. Aga mitte kindlasti poosi pärast. See on üks esimene asi. Teine asi on see, et me peame oma koolilapsi, nende tuleviku vabadusi ja nende mõistust ja mõtlemisvõimet ei saa me panti panna lihtsalt kiire revolutsiooniga. Me peame ennem aru saama, mis see on, kuidas metoodiliselt mängida, mitte igaks juhuks kasutama esimesi juhtuvaid asju, massiivsed otsused ära tegema ja siis alles aru saama, milleni see viis. Ja lõpetuseks sissejuhatavast ringist
me ei peaks tegema selliseid vastukäivaid või ütleme siis enesele vastu rääkivaid otsuseid, kui me siin oli juttu ka, et tegelikult juhitakse suuri platvorme, tehnoloogilisi hiidusid ebademokraatlikult ja see võib olla efektiivne selle organisatsiooni mõttes, aga tegelikult on see on ohtlik partner. Ei tohiks anda iseenda demokraatiat tema kätte. Siin olid ju entusiastid, kes M-valimiste puhul me olime valmis rentima, meie parlamendi elamus oli valmis rentima neid samu platvorme selleks, et viia läbi meie demokraatia jaoks kõige olulisem protsess ehk valimised. Ja vaat selliseid samme ei tohiks siis teha, et endale kindlustada rahulikult mingigi platvorm, et me saaksime teha adekvaatsed otsused, et me ei mängiks ennast mängust välja enne, kui mäng on alanud. Nii, Andrei. Ja kui mõelda selliste globaalsete probleemide peale, siis iga selline arenguhüppe viib selleni, et ühiskonnas see lõhe kasvab vaesemate ja rikkamate vahel, et kõik elavad teilt paremini, aga see ütleme, kasv ei ole ühtlane ja see on väljakutse iga ühiskonna jaoks, ka Eesti jaoks kindlasti, et kui rääkida ainult Eestist, siis meie probleem on see, et me oleme selles Euroopa Liidu õigusruumis, kus on vastu võetud tehisintellekti akt, mis väga tõsiselt piirab innovatsiooni, kui me räägime sellest, et me oleme siin Euroopa Liidu riikide seas ütleme, soodsal kohal, siis see võib nii olla, aga me tervikuna, liiduna jääme alla innovatsioonis meditsiinisektoris, ütleme, hariduses ja see on paratamatu, et see on tehtud juba, me siin saalis arutasime ka, ma mäletan, mis võiksid olla need regulatsioonid, Eesti ametnikud tegid väga mõistlikke ettepanekuid, mis lendasid paraku otse prügikasti ja me oleme selles õigusruumis, nagu see toona sündis. Et Eesti jaoks on, nagu siin kõlas, väga kindel võimalus see, et meil on olemas e-riik, mis võimaldab ehitada teenuseid, mida mõnel teisel on väga raske teha, testida, tulemust vaadata, et kogu selles maailmas on positiivne see, et me saame proovida asju, mida me suudame mõõta. Et näiteks, lihtsalt näiteks Töötukassas on tööl pea 1000 inimest, mis on 2,5 korda rohkem kui Maksuametis näiteks. Ja nende tehisintellekti kasutamine on üsna algeline. Ja kui me suudame seal näiteks proovida lahendust, mis pakub nende klientidele teenust, mis võib-olla on parem kui see, mida inimesed pakuvad, siis me saame sealt ütleme, poole võrra vähendada personali ja pakkuda paremat lahendust inimesele, me suudame seda mõõta. Kui me sellised asju teeme, siis Eesti võib saada teilt järjekordseks edulooks e-teenuste mõttes ja see on selline nišš, et kus me saame teha asju, mida suured riigid ei jõua, ei taha, ei saa aru ja Euroopa Liidus on meil tõepoolest nišš olemas, aga globaalses mõttes on meil probleem päris tõsine, Euroopa Liit kahjuks tegi minu arvates üsna vale otsuse. Aitäh! Aitäh! Ma vahepeal konstanteerin, et meil on olnud 2 mõõdukalt ettevaatlikku sõnavõttu ja 1 suhteliselt entusiastlik sõnavõtt. Ja nüüd annaks sõna Tarmole. Jah, aitäh. Ma sellele vastates, et kui ma saan aru, see Tanel su küsimus selle kohta, et mida me saaksime teha või ette võtta just siis nimelt selle tehisintellekti kontekstis, tehisaru kontekstis, millest me täna räägime, siis minu kõige üldisem vastus, ja ma nüüd hetke pärast lähen sinna detailidesse veidike rohkem, ütleks, oleks esimene kõige kriitilisem vajalik asi on lasta lahti illusioonist, et see on protsess, mida me kontrollime või et see on protsess, mida üldse saab keegi sellisel moel kontrollida, et
kutsuda kokku komisjoni või teha ümarlaudu ja siis otsustada, et millisel moel me sellega edasi läheme. Ja selle jaoks, et seda lahti rääkida, ma räägin ühe loo teile, aga enne seda lugu veel, ma teen lühikese loo, et ma usun, see on väärt seda. Mulle tundub, et see üldine diskussiooni lähtekoht, millega mul on mingi probleem. Ma kasutaksin siin, Walter Benjaminil on üks hästi kuulus kujund, on ajaloo ingel, kus ta räägib sellest kleemaalist, kus siis ütleb, et paradiisist puhub tuul ja selle inglil on tiivad seda tuult täis, selle tuule nimi on progress, see kannab teda tulevikku, aga ingli silmad on fikseeritud minevikule ja ta näeb seal kõike seda hävingut, mis kuhjub üksteise otsa, on hästi selline kuulus poeetiline jutt. Ja mulle tundub, et nendes debattides me oleme kõik sellised ajalooinglid, et me liigume selge eest tulevikku ja vaatame seda, räägime oma tulevikust mineviku terminites. Esiteks, ma arvan, see on juba kategooria viga, et kui me räägime sellest, et mismoodi, kui me ajaloos vaatame, et mida tegi trükikunsti tulek keskaegse Euroopas, siis ta ei asetunud mingite olemasolevate väärtuste ja eetiliste raamide sisse, vaid ta muutis neid. Ta tõi kaasa näiteks individualismi tõusu, seda võiks veel pikalt jätkata, aga ma panen selle korra kõrvale ja räägin selle loo nüüd, mis joonib alla seda keskset pointi, mis ma tahan öelda. Ja see lugu juhtus aastaid tagasi, nüüd ma võin sellest nagu avalikumalt rääkida, see on niisugune naljaks episood. Sellel ajal ma olin Praxises, see oli selle sisserändekriisi suure nagu tipul. Muide, sisserändekriisist rääkides, kiirelt ma ütlen vahele, selle sama nagu kategooriate asjade, kontrolli asja osas mulle hästi meeldib. Umberto Ecol oli kunagi isegi veel 90ndate lõpus minu arust ta kirjutas sellest, ütles, et Euroopa suur probleem sisserände küsimusega tegeledes on see, et arvatakse, et tegemist on immigratsiooniga, kui tegelikult tegemist on migratsiooniga. Et arvatakse, et tegemist on nagu sellise administratiivse probleemiga, et sa valid, keda sa sisse lased või ei lase, on ju, samal ajal kui tegemist on sellega, et kontinentide nagu kaupa inimesed liiguvad üle planeedi ja see on kontrollimatu protsess. Ja nüüd see lugu oli siis see, et see sama sisserändekriis, mis meil siin oli Süüria sõja järel, on ju, ma kuulusin mingitesse koostööformaatidesse, arutelurühmadesse Siseministeeriumiga, kus me sellega püüdsime tegeleda, selle probleemiga erinevate inimestega. Ja siis mul tuli reede õhtul Praxises töötust, tuli telefonikõne, et kas sa võiksid teisipäeval Brüsselisse minna. Et seal on mingi kokkusaamine, selline asi nagu Radicalization Awareness Network, mis tänaseni töötab ja toimib, et seal oleks vaja, et sa sinna läheksid. Ma küsin, miks? Ei, täpselt sina oled see inimene, kes peab minema, mine. Ühesõnaga, tulid piletid, lendasin teisipäeval kohale, võtsin Brüsselis takso, sõitsin sinna, kes Brüsselis on käid, kõik need suured ümmargused nagu koosolekuruumid, ümmargune laud, lipud on ees, on ju inimestel. Ja ma siis enne selle, kui see üritus alga, joon seal kohvi, äkki avastan, ma olen täiesti vales kohas. Et minu ümber on sellised kaitsepolitseid, vastuluured, Euroopa riikide, Soome kaitsepolitsei inimestega tutvusin, on ju, eks. Ja okei, et nüüd midagi on valesti läinud. Ma helistasin oma kutsujatele, ütlesin, et jah, midagi läks valesti, tõesti, me kohe saadame inimesed, kes tuleb, on ju, hakkab see ring pihta, siis see moderaator ütleb, kõik riigid võiksid nüüd rääkida, mida te teete selleks, et Euroopas seda probleemi lahendada. Ja ma kogu aeg loen, kuidas järg minuni jõuab, on ju, eks. Ja ühesõnaga, see oli väga kummaline naljaks olukord, aga see olukord, mida ma selles ruumis tähele panin, oli see, et ma istusin seal kõiki nende jõuministeeriumite ja institutsioonidega koos. Brüsselis need, kes seal käinud on, teavad seda. Sul on nagu sisemne ring, kus on riigid ja siis on teine ring, kus on tehniline personal, kus on abid, tõlgid ja nii edasi. Ja meil oli ka seal see teine ring seal ümber, aga seal ei olnud seekord tehniline personal. Seal olid inimesed, kellel olid ka ees väiksed sildid. Aga need ei olnud riigilipud, vaid need olid Facebook, Twitter, Apple, Google, kes istusid seal. Ja nad suhtusid nagu sellesse vestlusesse väga aupaklikult. Nad ei sekkunud, kui suveräänsed riigid omavahel rääkisid ja arutasid, aga aeg-ajalt neilt küsiti ja siis nad sekkusid vestlusse, lisasid oma vaateid, informatsiooni ja mida kõike muud on ju, eks. Ja see pani mind mõtlema seal saalis ja hiljem veel koju lennates, et ma ei tea, äkki 10-15 aasta pärast on need ringid teistpidi. Et sisemises ringis istuvad need nagu meedia ja tehnoloogia, AI ettevõtted, kes teavad nende riikide kodanike kohta juba täna rohkem kui riigid meie individuaalsete elude kohta. Ja äkki siis on see, et need riigid istuvad, need suveräänsed riigid, kes siis pakuvad nii-öelda sellist nagu maksude kogumise teenust või mida iganes, istuvad selles teises ringis seal ümber. Ja siis nendelt aeg-ajalt küsitakse, et mis te arvate, et kuidas see asi nagu teie kandis läheks, on ju, kui me nii teeme ja selliselt. Ja ma arvan, et see on päris nagu realistlik väljavaade nendele asjadele. Ja see on see, mis ma tahaksin öelda, et mulle tundub, et me
peaksime nagu väga kriitiliselt hindama oma lähtekohta nendesse debattidesse minnes. Et kas see maailm on enam selline, nagu me oleme harjunud, et ta on, kas ta on enam selline, nagu me arvame, et ta on. Ja kui ta ei ole, siis äkki me peaksime näo pöörama tuleviku poole, mitte rääkima sellest mineviku terminites. Vägev lugu, aitäh. Aga enne kui me läheme siin järgmiste ringide või küsimuste juurde, väga hea meelega kuulaks Janarilt üldse Kaitseväe nägemust ja kommentaari ja seda vaadet. Ja aitäh kutsumast, et väike täpsustus, et akadeemiast olen juba edasi liikunud vastloodavasse tulevikuvõime ja innovatsiooni väejuhatusse, mis siis on kaitsevõime kiirendi kui selline ja minu tänusõnad ka professor Noormale, et väga ülevaatlik hinnang, mis rindel toimub ja Darkstar on kindlasti märksõna järgmine Eesti lugu, edulugu, kui soovite, et ettevõtetele, kes pääsevad Darkstari bootcampi, on juba selgelt pool võitu. Aga julgeoleku või sõjalise julgeoleku mõttes ma ütleks, see märksõna oleks siis adapteerumine kui selline. Et juba varem on öeldud, et ei jää ellu kõige tugevamad ja kõige targemad, vaid need, kes suudavad siis selle tasakaalu leida, kuidas olukorraga adapteeruda, et oleme kuulnud siin väga palju, tehnoloogia läheb odavaks ja nagu moodsa inimese kõnepruuki kasutada siis skaleeritavaks versus siis kõrgtehnoloogiline või kallis disain. Aga mis ma ütleks selle adapteerumise koha pealt veel, et seda sisustada, et selline tehisaru kirjaoskus on väga kriitiline, et meil on reservarmee ja selline laiapõhjaline tunnetus või juba kogemus, mida siis Kaitsevägi nagu ainuüksi reservõppe kogunemisel ei saa juurutada, et see on minu hinnangul esmatähtis ja kui me võime öelda, et kui me vastase taktikat ja operatsioone enam-vähem tunneme läbi ja lõhki, siis seda sama ei saa öelda näiteks vastase tehisaru kohta. Et see on kindlasti üks asi, millega tuleb hakata rinda pistma. Ja võib-olla veel mainiks seda, et kui meil 2030-ndatel sünnib enam-vähem täpselt 4000 poistlast, siis umbes sama suur arvu me tahame võtta ajateenistusse. Et see on tõsiasi, millega me peame tegelema ja minu nägemus on siin see, et suhteliselt sundkäik on see, et me peame järjest rohkem sõjalist jõudu delegeerima masinatele. Reservväelane on kulla hinnaga ja esimesed kaitseliinid täna kõneldu väga siis palju kajastatud Balti kaitsevöönd ja nii edasi, et need kihid tuleb kindlasti üles ehitada mehitamata süsteemidega, et meil paratamatult ei ole Eestis inimesi ja nagu ma ütlesin, et siis neid mingi hinnast ei taha eesliinile saata. Et sellega ma võtaks kokku praegu selle sisse. Aitäh, aga nüüd kui meil esimene ring on läbi, siis ma väga hea meelega prooviks liikuda küsimuste juurde. Jaa, kas ma toon mikri sinna või keegi annaks selle mikri üldse võib-olla sulle, et sa saad taga ringi liikuda kergemini? Aitäh, Kristjan Vassil, Tartu Ülikool. Ma haaraks kinni Margiti ja Tarmo püstitatud väärtuse temaatikast ja riigi põhiväärtused, suveräänsus, enesemääratusõigus, peamiselt, aga tegelikult sinna tulevad juurde mitmed väärtused. Ma küsiks nagu niipidi, et kui need sündmused arenevad tehisaru ja sõjapidamise viiside korral sinna suunda, kuhu me näeme, siis on ju nii,
et nendest väärtustest küüntega kinni hoida lihtsalt pole võimalik, sest seesama ingel, millest Tarmo räägib, noh, see pole ajaloos kunagi töötanud, väärtused on ümber vaadatud. Ja küsimus jääb siis, noh, ütleme, et siis vabadused läbi jõu tegelikult on see, mis nii-öelda töötab. Ja mu küsimus on, Kiiver Roostad on välja toonud oma kontseptsioonis juba 2017 oli see oma raamatus pealkirja ma nüüd ei mäleta, aga ühinenud Euroopa riikide kontseptsiooni. Probleem ei ole ju selles, et me peame fundamentaalseid väärtuseid kuhugile tahaplaanile lükkama, vaid väga kergesti loovutatavaid väärtuseid selleks, et olla tugevad ja valitseda. Suured Euroopa riigid ei ole valmis nendest väärtustest loobuma, väiksemad on. Kuidas me selle väärtuse nihke reaalselt siis ikkagi saavutame? Aitäh! Kes ütleb? Ja, siin on mitu näppu üleval juba. Ja, teil see väga tõepoolest haakub sellega, et me ei suuda nagu ennustada seda tuleviku suunda, et me tavaliselt kasutame mineviku lahendusi, mingisugust arengustrateegiat tavaliselt lihtsalt pikendavad graafikut ja me lähtume sellest, et kui siin kõlas mõte, et need ringid võivad vahetada, siis tegelikult see ei pruugi isegi nii minna, et kui me praegu vaatame, ütleme, paneme riigid ja suurfirmad kokku, siis 151. seas on suures enamuses firmad, et riigid on vähemuses. Ja kui siin jällegi kõlas mõte, et võib-olla tulevikus riigid pakuvad maksekogumise lahendusi, siis isegi seda ei pruugi tulla. Seda pakuvad ka firmad. Firmad pakuvad seda, ma arvan, palju paremini, palju efektiivsemalt, nad võivad pakkuda haridust, nad võivad pakkuda tervisekindlustust ja nii edasi. Et jah, tõepoolest, suuremad ilmselt jäävad paremini ellu, kui Euroopa Liit oleks üks suur riik, siis võib-olla seda mingid asjad oleks efektiivsemad, me ei tea. Aga me ei pruugi sinna jõuda isegi, et meil ei ole praegu vastust, kes ja miks elab Eestis, Lätis, Soomes näiteks aastal 2050. Et mis see konkurentsieelis võrreldes, ma ei tea, näiteks Sri Lankaga või Microsoftiga, et miks see inimene peab olema Eesti resident, miks ta ei saa olla näiteks Microsofti klient, kes saab sealt samu teenuseid. Et me tegelikult ei mõtle selle peale ja kui me hakkame selle peale mõtlema, siis suure tõenäosusega ringid on juba vahetunud ja me ilmselt oleme, me käisime siin Kanadas, seal on need suuremad objektide planeerimised alati niimoodi korraldatud, küsitakse ka selle kohaliku rahva arvamust, et First Nation, eks ole, et küsitakse, kas me saame sinna tuumaelektrijaama ehitada viisakalt. Nad võivad öelda, et ei taha, aga äkki serverifarmi ka ei taha, okei, siis ei ehita midagi ja siis minnakse naabri juurde. Et selleks, et sinna olukorda mitte jõuda, me peame nendele küsimustele vastama praegu, mitte siis, kui keegi seda vastust enam ei taha ja ei küsi. Nii, Margit. Mul on olemas jah, peas on mikrofon. Väärtused on väga olulised, aga kui sa oled väärtuspluralist, siis sa arvadki, et need väärtused on tegelikult vajavad kaalumist. Missugune väärtus, võib olla terve hulk objektiivsed väärtusi, nagu turvalisus, näiteks privaatsus, oma rahvusriik, oma keel, aga kontekstist sõltuvalt võid sa tekitada hierarhiaid ja ma arvan, et see käib ka selle kohta, mida kaitseinimesed ütlevad, adapteerume. Adapteerumine minu jaoks ei tähenda mitte mugandumist, vaid konteksti arvestamist. Milline selles olukorras on tähtis, et kui sind väga tugevalt ohustatakse, olgu igaüks on kokku puutunud lennukontrolliga, eks ole, kuidas tulid need bodyscannerid, et kui see oht on suur sulle, siis sa oled nõus oma privaatsust ära andma, eks ole. Muidu sa väärtustad seda väga tugevalt. Et samade jälgimiskaameratega iga asjaga on küsimus selles, kas me konteksti oleme õigesti hinnanud, sest sealt tuleb see nii-öelda riski ja kasu hindamine. Nüüd, minu arvates nende väärtuste asja suhtes, mis nüüd tõesti need tapjadroone puudutab ja kõike seda, ma ei tea, kui paljud teist on näinud seda filmi Slaughterbots, mis on päris kuulus film, et tõstke käed püsti, ma lihtsalt enam-vähem tahaks näha, ainult 1-2
kaks kätt. Et see on selles mõttes sellises eetilises diskussioonis ka äärmiselt tähtis, et see on Future of Life Institute'i tellimusel siis tehtud selline lühifilm, mida näidati siis Genfis UN Convention on Conventional Weapons Meeting oli selle nimi 2017 ja see oli nagu film siis, mis näitas seda, kuidas nagu arendatakse siis selliseid nagu tapjadroone, mis tuvastavad inimesi siis näotuvastuse abil, neid kasutatakse siis sihtmärkidena meeleavalduste mahasurumiseks, poliitiliste vastaste tapmiseks ja kuidas nad korraga võivad rünnata 100 000 inimesi üle maailma väga efektiivselt, odavalt ja ilma vaevata. Nii et mina selles mõttes see niisugune stsenaarium pandi ette Stuart Russell, kes seda nagu diskursust veab, et me peame nagu ütleme, mõtlema tulevikku, kui võib tulla selline tehisintellekt, kes ise nagu endale nii-öelda käske annab. Et selles olukorras tegelikult minu arvates ma ei ole selles mõttes Tarmoga nõus, et me ainult kogu aeg minevikus oleme. Meil on see nii-öelda foresight tegelikult käimas. Meil on kogu aeg stsenaariumid. Me mõtleme, kui midagi niisugust juhtub, milleks me siis valmis oleme ja mida me seda teeme. Millega ma ka nõus olen, on see, et me liiga nagu ütleme ka Euroopa Liidu tasemel näiteks kõik need EU niisugused nagu regulatsioonid, mis praegu on ka isegi selline kõrgetasemeline AI eetikagrupp, kus väga palju juristid nagu on eetikareegleid kirjutanud, nad on tegelikult võtnud väga absoluutsed väärtused ja hoiavad kinni nagu mõnidest asjadest väga tugevalt, nagu näiteks seesama inimnäoline ja inimkontroll ja sellised asjad. Võib-olla nad ei ole piisavalt kaalunud seda, millise see hea niisugune väärtuste kaalumise mehhanism on ja ma olen selle vastu, et mõelda mõned väärtused täiesti absoluutseks ja üldse mitte enam konteksti arvestada. Et see on ikkagi see diskussioon, mis me peame pidama, et seesama tuleviku tulev asi on olemas ja midagi, ma ütleks ka siia ära, tõenäoliselt rohkem sõna ei anta, et ma ütleks ka selles, et sinu kohta, et me ei saa midagi teha või et me kõik nagu midagi toimub, see on determinism, me anname nagu oma selle asja ära, et see ei ole ju mingisugune mõte, me otsustame täna näiteks väga tugevalt tiihüppe puhul, me otsustame, et oleme andnud lepinguga juba suurkorporatsioonile OpenAI-le tegelikult võimaluse saada Eesti laste nii-öelda need andmed, me saame otsustada, kuidas seda tehisaru rakendusi siis õppimiseks, toetamiseks koolides kasutatakse. Me kultuurikomisjonis alles arutame täna seda, kes on vastutav töötleja, kas kool ka neid andmeid saab kasutada, kas me saame neid tegelikult kasutada selleks, et päriselt individuaalselt nii-öelda õpiteedes ka õpilasi aidata, eks ole. Need asjad on ju meie võimuses, seal me teeme ikkagi igapäevaselt päris otsuseid, millel võivad olla väga suured tagajärjed, nii et selles mõttes lihtsalt öelda, kõik juhtub, nagu nii pöördub maailm ja kõik läheb nii-öelda tõenäoliselt siis allamäge, ma arvan, see oleks natuke liiga palju, siis me võiks lihtsalt, ma ei tea, nagu puu all banaani süüa ja mõnuleda ja neid filme vaadata, et ma arvan, et me ikkagi saame päris palju teha ja meil on väga suur vastutus nende otsuste tegemisel igapäevaselt, aitäh! Aitäh, see oli väga toredalt energiline. Nii, aga Tõnis? Siin oli juttu tehnikarevolutsioonist või ühest neist Gutenbergi näitel, eks ju, ja mida see kõik mõjutas. Jah, seda küll, aga need mõjud tekkisid mõnesaja aasta jooksul ja kirjeldama hakati neid tagasivaatavalt alles 300 aastat hiljem. Ja nüüd me näeme ja oskame neid detailideni seda protsessi jälgida. Muidugi loomulikult sellised muutused on, meil on käes uus tehnoloogia, uued tehnoloogiad, väärtused ei muutu nii kiiresti. Väärtused ei ole nii, et me otsustame, et sel korral vahetame väärtused. Inimese nii sotsiaalne olemus kui tema bioloogiline, tema kõik olemused ju tegelikult vajavad käivitamise aega, vajavad aega, et muidu see ühiskond läheb igal juhul lõhki. Nii et siin erinevaid näiteid on olnud, aga ma tooksin siis, miks ma arvan kõigepealt seda, et jah, me võtame ilmselt kasutusele tapjadroonid mingi koalitsiooniga ja sest see olukord vajab ennast. No ma toon selle näite, lihtsalt nendest on palju räägitud. Me võtame millegi kasutuses, et ennast kaitsta, sest teine pool kasutab seda. Aga me peame siis
pikalt läbirääkimisi ja nii edasi, kuidas me saaksime nende mõju peatada. See on nagu tuumapommiga põhimõtteliselt. Me oleme kõik sellest ajast, kui me teadsime juba alguses koolipõlvest, et meil on tuumavõimsust nii palju, et 7 korda kogu planeet õhku lasta, eks ju, koolilapsena juba teadsin, aga vaat me ei tee seda. Ja siiamaani ei ole veel teinud, sest siis targad mehed ja naised istuvad laua taga ja lepivad milleski kokku ja siiamaani on see mõjunud. Ma arvan, et see nii-öelda kahekiiruseline reaktsioon ka antud juhul tulevikku vaatavalt on see mudel, millega me toimime. Et laseme ühe tuumakatastroofi ära teha ja siis istume kokku ja reguleerime. Aga aitäh, et mul on rõõm näha, et see minu nagu naiivne väärtus, et tapjarobotid on paremad kui mitte tapjarobotid, et on keegi, kes ta jagab, et see väärtus nagu tuleb ümber hinnata, eks. Aga nüüd ma kasutan võimalust, et ma räägin ka ühe loo, millega ma puutusin korra kokku. Jaak Vilo korraldab sellist tehisintellekti komisjoni akadeemias ja seal andsid inimesed ülevaate muuhulgas tehisintellekt koolides projektist ja ma sain aru, et andmekaitse inspektsiooni põhimõtetele sobib selline olukord, kus OpenAI saab kõik info, mis temaga räägitakse, eks õpilased räägivad, loomulikult see info jõuab sinna, nad hoiavad seda, aga kui Eesti pool tahaks ka neid hoida kuskil, et nendega midagi teha, siis see ei ole okei. Nii et okei on anda nagu ameeriklastele, aga Eestile ei ole okei anda. Ja ma ütleks, see on veidi paradoksaalne. Ja nüüd muidugi ka see, mida tehisintellekt koolides püüab teha, on see, et püüda anda alternatiivi sellele, et õpilased ise suhtlevad, kuidas iganes tahavad. OpenAI, Google'i, Hiina värkidega, nad teevad seda niikuinii, aga siis me pakume nagu alternatiivi ka, eks ole, et asi läheks nagu paremaks. Nii et see kõik on vastuolusid täis. Mul ei ole siin mingeid lahendusi, aga ma lihtsalt konstanteerin. Ja, kes järgmine? Ma kommenteeriks mõnda asja siin, mis mind puudutavad või minu öeldud puudutavad. Aga kõigepealt et Kristjan on väga tore, et su küsimus tõmbas siukse nagu jutu raginal käima. Ma esimese hooga võtaks kinni asjast, mis sa ise mainisid, ütlesid, vaata, et meil on sellised väärtused nagu riikide tasemel nagu suveräänsus. Ma juhiks siin kohe tähelepanu, et see on ka tegelikult ajakontekstuaalne väärtus. Et see ei ole olnud universaalne väärtus. Ja see ei olnud algselt, oli see riiklik suveräänsus. Selle printsiip on ju, eks ma siin, saalis on mõned ajaloolased, ma nüüd lähen õhuksele jääle poognaid tõmbama ajaloost rääkima, eks, aga et see riikliku suveräänsuse printsiip ja see, mida hiljem Kristjan Peterson sõnas, et kas siis selle maa keel ei võiks taevani tõusta, eks, et pärineb siis reformatsiooni järgsetest ususõdadest ja selle lahendus leiti siis Augsburgi rahulepingus cuius regio eius religio. See ei olnud algselt väärtus, see oli nagu hädapärane kompromiss selleks, et inimesed lõpetaksid üksteise nottimise. Sellest sai ajapikku väärtus ja täpselt nagu siin härra Lukas mainis, et mõnisada aastat hiljem konservatiivid leiavad, et see on rahvusriigi ideaal. Et see ei ole mingi nagu hädapärane kompromiss erinevate halbade valikute vahel. Samamoodi selle ajastu kontekstis tuleks tähele panna seda, et kui me täna vaatame just nimelt selle ajaloo ingli moodi nagu tagasi vaates, ütleme, et see maailm, millega me oleme harjunud, see rahvusriikide maailm, see kogukondade, see habermasiaanlik avalik ruum, et see kõik laguneb kildudeks. Kui me vaatame korraks nii-öelda sellele tänasele olukorrale sellise 16. sajandi alguse eurooplase silmadega, siis see maailm, milles nemad elasid, on kildudeks. See on kadunud, see on lagunenud. See tunne, mis inimesi võis vallata sellel hetkel, nähes seda, kuidas nagu tollane Rooma impeerium laguneb kildudeks, katoliku kirik kaotab oma positsiooni, väärtused kaovad, inimesed lähevad maalt linnadesse elama, kõik see võis olla väga sarnane selle ärevuse ja ängiga, mida me praegu ühiskondlikult tajume. See on see, mida ma tahtsin silmas pidada öelda, et kui me vaatame neid väärtused, siin ma olen Margit Sutropiga väga nõus, et need väärtused ongi alati kontekstuaalsed, need ei ole universaalsed. Mõned asjad, me võime rääkida, nagu Berlin ütleb, tõepoolest, et on universaalsed asjad, mida me ei taha. Aga need positiivsed asjad, need positiivsed väärtused, mida me tahame, need on muutuses, need on ajaloolised. Ja siit nüüd ütleme sellest, kui me räägime, ma vaidleks korraks vastu, või mitte vaidleks, täpsustaks seda determinismina tundunud argumenti või pointi, mis ma tahtsin öelda. See ei olnud küsimus sellest, et me ei saa midagi teha. Loomulikult, alati
alati meil on agentsus, me saame midagi teha. Küsimus on see, et kas see on see asi, mida me päriselt muuta tahame. Kui me vaatame hommikul, et täna tuleb vihmane ilm, siis me ei saa muuta seda, et ilm on vihmane. Me saame jope selga panna või võtta vihmavarju kaasa, me saame kohaneda selle oludega. Aga mulle tundub, et suur osa meie tänasest nagu nii-öelda ettevaatavast debatist on sellel tingimusel, et kuidas me saame teha nii, et vihma ei hakkaks sadama. Ja seda me ei saa teha. Nii, aitäh. Meie aeg hakkab otsa saama, aga ma tegelikult mõtlesin, et väga torreks, kui Janar ütleks mingi omapoolse vaate tapjarobotite teemal, mis ei ole võib-olla selline nagu poliitiline või ametlik või selline vaade, lihtsalt nagu valgustada meid nagu reaalsuse koha pealt. Tuli meil nagu ka rohkem. Jah, ega Päris raske. Kust otsast alustada, ega selles mõttes ei ole ka mina mingi war junkie, kes nagu tahab hirmsal kombel 360 kraadi takistamatult nagu tuld avada, aga nagu ma mainisin, see tundub üha enam olevat sundkäik ja olen kursis juriidiliste, eetiliste probleemidega, et see tagasitee võib olla keeruline, kui isegi mitte öelda pöördumatu, aga raske on midagi tarka öelda, et see üldistamine siin kohe täitub mingite pooltõdedega, aga ma ütlen, et kindlasti ei tohiks olla tundmatu suurus selline wildcard, aga samas on rõhutatud, et peab olema läbipaistev ja arusaadav, aga siis kes siis kellele, et kas siis lõppkasutajale või insenerile või poliitikutele või kohtunikule ja prokurörile, et häid vastuseid ei ole, aga ma näen mingis ulatuses sõjalise jõu kasutamine kandub üle masinatele või mingis osas me peame seda delegeerima. Aitäh. Ja ma annaks nüüd päris lõpetuseks väga lühikese kommentaari Margitile. Ma ütleks selles mõttes, et see toob tegelikult meid siia väärtuste juurde tagasi, et ma hästi kiiresti räägiks kõigepealt ühe loo, kuidas ma Brüsselis Euroopa Komisjonis pidin hindama ühte projekti, mis kaalus seda või tegelikult uuris siis empiiriliselt, kuidas need, kes nagu drooni nii-öelda lennutades teevad otsuse kedagi tappa või seda lendurit, kes alla pommi laseb. Ja vastus oli see, et inimesed on psühholoogiliselt palju vähem, kui ta peab nii-öelda seda opereerima, seda drooni, siis on psühholoogiliselt hoopis vähem nii-öelda, pärast tunnevad kuidagi ennast süüdi või ka ohutunne on nagu ju, eks ole, väiksem, aga see psühholoogiline stress jääb alles ja selle projekti nagu tulemus oli see, et küll oleks hea, kui otsuse teeks droon, ütlesid need küsitletavad, sellepärast, et siis meil ei oleks üldse mingit psühholoogilist niisugust pinget enam, et võib arvata, et inimene tahab ennast kaitsta ja sinna suunas see asi läheb ja nüüd hakkab kõik sõltuma, kuidas need droonid nii-öelda, kuidas see ise otsustaja, see tapjadroon siis on üles ehitatud, sest nagu me siin kenasti nägime, seal see Tarmo slaid oli väga hea, see hakkab sõltuma, kelle väärtuste järgi see on disainitud. Sest kes on need sihtmärgid ja millisel viisil ta siis nii-öelda nagu neid otsuseid teeb. Ja see on ju suur sõda siis erinevate tootjate vahel. Ja kuna meil on maailmas rohkem mitte demokraatlikke riike kui demokraatlikke ja mõned jõud on väga suured, kes tahavad neid arendada, siis ma arvan, et see oht on väga-väga suur. Ja selle vastu võiks Eesti ennast proovida kaitsta. Aitäh, Margit. Ma saime veel ühe argumendi tapjadroonide poolt, et see kaitseb operaatorit. Absoluutselt. Nii, aga nüüd me läheme lõunale ja me koguneme siia 35. Oli eks 35, ma arvan, jaa. Aitäh teile!